Estudante 200 resin, husi Departamentu Jestaun Ekonomia UNTL, partisipa iha atividade sensibilizasaun no informasaun kona-ba HIV/SIDA. Atividade sensibilizasaun ne'e realiza iha kinta-feira, loron 20, fulan Agostu ne'e, iha edifísiu Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, iha Pante Kelapa, Dili. Prezidente INSIDA, Daniel Marçal hatete, INSIDA sei esforsu hamutuk ho parte edukasaun atu konsidera matéria HIV/SIDA iha kurríkulu nasionál. Ema dehan ne'e mak futuru ba nasaun, eh? Jovens, agora ema katuas sira servisu, servisu, ita-nia na'i-ulun sira, ita-nia maun-boot sira servisu, servisu ne'e, dezenvolve rai ne'e la di'ak ba sira, ne'e di'ak ba juventude. Agora, ita-nia joven sira, agora, tama hela iha área ida ne'ebé mak dezafia sira-nia moris. Ya, hanesan, ezemplu, hanesan moris livre, ya, namora livre, ya. Ohin, mai ha'u ko'alia sira balu to'o matan-been monu. Tanba sira foin iha konsiénsia dehan katak loos duni, ema barak luta ba ita-nia futuru. Ita rasik mak la kuidadu ita-nia futuru. Ya, memang loron ohin ne'e imi haree joven estudantes hosi UNTL mai barak loos. Segundu, INSIDA esforsu maka'as loos ona, ho parte edukasaun, ho parte relevante sira. Ho edukasaun ba atu saida atu konsidera matéria ne'e iha kurríkulu balu. Mezmu iha SMP, ka SMA, ka universidade. Ha'u ami haree ba situasaun ida agora iha Timor ne'e, presiza fó hanoin, hanoin loroloron. Diariamente fó hanoin ba ita-nia ema sira. Tanba buat ida be seksu livre, buat ida moris tuir ema nia hakarak ne'e. Dala barak ema nia na'in rasik ne'e ema labele kontrola. Ema seluk mak tenke fó hanoin. Liuliu inan-aman sira. Ne'e mak hanorin be loroloron iha edukasaun ne'e importante. Agora, iha parte seluk, parte morál nian, ami koordena ho parte relijiozu sira. Atu toka, simu uitoan matéria sira atau problema morál ne'ebé mak nia kauza maka'as tebes ba transmisaun vírus HIV, SHBB, ya. Orsida ha'u haree ema posting tan iha medsos ne'e, alin oan ida boot ona, kompletu ona, to'o ona tempu nia moris ona, maibé moris mai, inan ka aman lori ba soe iha tasi ne'ebá. Ne'e problema sosiál sira ne'ebé maka ita haree agora. Problema ne'e husi ne'ebé? Kauza husi morál, ya. Ema dehan HIV ne'e saúde públika loos, problema saúde públika, maibé nia kauza ne'e mai husi problema morál mak barak liu. Ya, ema ida-idak la koñese an ona. Ita hanesan feen, ita hanesan la'en, dala ruma ita haluha an tiha ona. Ya, la'ós ema hotu-hotu, maibé indikasaun iha hatene katak iha feen balu agora moris hela ho HIV, oan balu moris hela ho HIV. Tanba saida? Kauza husi ne'ebé? Dala ruma husi aman, dala ruma husi inan. Ke oan sira inosente, boot, inosente tebetebes, maibé nia moris mai iha mundu, nia hakarak goza mundu ida-ne'e di'ak, ikus mai nia tenke moris. Detekta nia ho HIV, hemu ai-moruk. Dala ruma moris mai inan laiha tiha ona, aman laiha tiha ona, tanba hagai buat ida, AIDS, SIDA ne'e. Ne'e kan preokupasaun boot ida ba ita-nia rai, ba ita ema, ya. Entaun ita-nia be na'i-ulun sira, maun-boot sira prepara rai ne'e ba sé, ba joven sira. Maibé ita-nia joven sira maka agora moris la kuidadu an, barak tebes. Kona-ba teste ba raan, kan? Tuir loloos ne'e, hanesan tempu uluk, iha tempu hira ba kotuk ne'e, atividade hanesan ne'e, sempre iha teste raan. Tanba agora entuziazmu ba teste ne'e maka'as loos, la hanesan uluk. Uluk, ema teste raan ne'e susar, eh? Tanba ta'uk, tanba moe, problema estigma, diskriminasaun. Agora, tempu agora ne'e, ema barak hakarak mai teste, maibé problema ke reajente laiha. Ya, Dili laran dala hira ona, ami bá halo atividades, ne'e mós iha foho, iha munisípiu balu, reajente laiha. Ke ema mai, ema husu ami hakarak teste, ami hakarak teste, maibé problema ke ha'u la hatene tanba sá, kestaun sá, mas ne'e, imi tenke bá husu ho, husu iha saúde mak hatene liu tanba sá. Kestaun tékniku ruma impede ka halo sá. Maibé agora daudaun ne'e, entuziazmu ba teste ne'e barak loos. Husi INSIDA rasik halo rekomendasaun ruma, pedidu ruma ba iha INFPM. Ba iha. Durante ne'e INSIDA hetan reajente husi? Lae, durante ne'e mak koopera ho parte saúde. Entaun ami dehan ita koordena malu para se bele iha atividade hanesan ne'e, ne'e, iha testu raan. Ne'e sira mai ida, mai lori. Iha Dili nian kan husi postu munisípiu ya, saúde munisípiu, baru mai lori ba iha munisípiu sira. Tanba koordenasaun ne'e husi parte vertikál, ninia impaktu ba orizontál ya. Jadi sempre iha koordenasaun ba munisípiu, autoridade másimu. Tun to'o iha kraik. Iha munisípiu Dili, iha Dili, sempre iha kontaktu, iha koordenasaun. Maibé, oke, problema reajente la iha. Dehan sei iha hela prosesu, mas ha'u la hatene. Mas ne'e orsida mais klaru, di'ak liu husu diretamente ho parte saúde, mak sira hatene, ya. Foin ne'ebá dehan reajente balu tama, pedidu barak sira. Ha'u la hatene. Lae, ami-nia pedidu verbál, pedidu eskrita la iha. Koordena de'it ho parte saúde. Depois sira mai lori kedas ho tékniku. Hanesan uluk ba kotuk-kotuk ne'e. Mós iha tempu ikus ne'e mak seidauk, la halo tanba parese kestaun tékniku ruma, ne'ebé maka sei iha hela dezafius ba saúde ba hodi la halo teste. Teste ne'e importante tebetebes. Tanba husi teste mak ita bele hatene ema ida HIV, para bele halo intervensaun, tratamentu lalais, para ema ne'e moris ho HIV iha tempu naruk, labele monu ba SIDA i bele husi kuida lalais. Dadus ema ne'ebé mak teste laran ne'e hotu hira? Ema teste raan ne'e, ha'u haluha, ha'u sei haree didi'ak fali, mas sira bele husi ha'u-nia tékniku sira, ema teste raan ne'e barak. Barak tebetebes agora. I problema ke reajente mak la to'o fali. Ya? Ne'e di'ak. Di'ak tanba saida, ita hatene ema iha faze HIV, halo tratamentu lalais, i ema bele moris ho HIV iha tempu naruk. Se lae, ita la hatene, ita haree ema balu moris livre hela, mas ta'uk ba teste, lakohi mai teste, atu ba teste raan susar atu mate, ya. Ikus mai, tanba SIDA, estádiu SIDA, ema foin hatene ne'e, risku ba ema nia saúde ba ema futuru. Enkuantu, estudante UNTL, Abelito Ximenes, ne'ebé partisipa iha sensibilizasaun ne'e, dehan hanesan joven, tenke hatene kona-ba moras HIV, no ninia impaktu sira, hodi evita diskriminasaun, tanba moras ne'e bele halakon ema nia vida. Di'ak, iha ne'e atu ami hanesan estudante atu mai atu hatene informasaun kona-ba vírus ida-ne'e nia impaktu saida mak ne'ebé atu hamosu vírus ne'e. Ne'e duni ami atu buka tuir para vírus ne'e lalika kona ami hanesan estudante sira, i dari sei joven hela lalika kona ami. Ba oin saida mak ita sei halo karik depois de simu informasaun sira liga ba prevensaun? Di'ak. Ba oin ami sei hanesan prevene atu lalika halo hanesan relasaun seksuál i prevene ami-nia an labele moras ne'e kona tiha. Signifika hadook an husi risku sira. Sin, signifika hadook an husi risku sira hanesan moras sira, vírus sira hanesan. Mensajen saida mak ita-boot hato'o ba ita-boot kolega sira ohin loron mai? Di'ak. Husu ba hanesan kolega belun sira hotu, ita sei idade joven, lalika hanoin atu prepara, lalika hanoin atu hanesan hola malu sedu, maibé prepara ita-nia an ba futuru oin mai. Naran kompletu? Naran kompletu Abelito Ximenes. Abelito Ximenes. Abelito Ximenes. Estudante fakuldade? Estudante Fakuldade Ekonomia Jestaun. Husi inísiu tinan 2023 to'o tinan 2026, totál ema ne'ebé afeta vírus HIV hamutuk 2712. Husi kazu ne'e, ema na'in 431 mak lakon vida, na'in 343 drop out ka lakon husi tratamentu, na'in 1510 hela tuir tratamentu, na'in 62 transfere ba rai-liur. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post.